Hello, hello everybody, ndabaramukije mwese aho muherereye. Muri kumwe na Silver Boy, mwamaze kumbona hano muri BK TV. Uno munsi nje kugira ngo dukore kucerekeranye n'ama WhatsApp. Muri iyi minsi murabona vyabaye ikibazo kuri WhatsApp GB. Rero we muntu ufise WhatsApp GB yamaze kuba guta version yayo, nkeneye ndakwereka uko ingene ushobora kuyidownloadinga bushasha, uko ingene ushobora gushiramo version nshasha. Narijya musanzwe muzi ko twari dusanzwe dufise version 14 10, ariko uno munsi tugeze kuri version ya 15 10. Ni kuvuga hari abandi bageze kuri version ya 19 40. Wewe rero ukeneye kugira ngo WhatsApp yawe igire update, uyitelecharge kandi wewe itarahera, ja muri WhatsApp yawe GB, ja muri GB ya WhatsApp, hama urabona hajya hari utuburungu dutatu, uhakore, uca ubona hajya handitse GB setting. Umaze kubona hajya handitse GB setting, uca uhakora. Umaze kuhakora, aza kubona ahantu munsi handitse update. Umaze kubona ahantu ari update, ni kuvuga nimba WhatsApp yawe ikiri kuri 14 15, uca ukora ahari update, yo nyene directement ica yigira update. WhatsApp ziri ubwoko bubiri na ma GB ari ubwoko bubiri. Ni kuvuga rero aha ni kuri GB ya mbere. GB ya kabiri nuko umaze kuja hajya kuri GB setting, uraza kubona ahantu handitse update kandi na n'ahandi handitse check version. Ni kuvuga urashobora kuraba yuko version yawe ikiri update nuko yamaze guta valeur yayo. Ni kuvuga rero umaze kubona yuko ikiri kuri 14 10, ufata uca ubona aho handitse web, aha handitse web, uca uhakora kugira ngo udownloadinge iyindi nshasha, hama wikorere WhatsApp nshasha uyidownloading. Ni kuvuga umaze kuhakorako, hariho benshi bavuze yuko batelecharge bikanka, bamaze gutelecharge ugasanga WhatsApp yabo yaramaze guhera. No kubwira yuko uba wayite downloadinze nabi. Fata cumanuka munsi, wamaze gukora ngaho kuri web, ahari site web, wamaze kuhakora, cumanuka munsi. Umaze kumanuka munsi, uraza kubona ubwoko bw'ama WhatsApp menshi cyane atandukanye. Curaba aho hari download, uraza kubona version 15 canke 1940. Umaze kubona hari 1940, ukorako ngaho nyene. Umaze kuhakora, nta kindi telefone yawe ikigusaba kwemeza, usigara ukorako OK gusa, hama WhatsApp cija hejuru muri notification iriko ira downloadinga. Bo ivyo wamaze kubikora rero, yamaze gushikamo WhatsApp, nimba waciye muri Opera Mini, nimba waciye muri navigateur, ni kuvuga WhatsApp imaze gushika, cukora aho kuri iyo WhatsApp nyene. Umaze kuyikorako, cugira install. Umaze kuinstalla, ni kuvuga ya ma données yawe ya WhatsApp, bya bintu byawe byose bya WhatsApp byagizene byagarutse, ata kintu na kimwe wigeze ugirane ufuta. Rero mu kugira ngo udownloading, ndagusaba yuko WhatsApp yawe utomanza kuyikuramwo, uyigumizemo kugira ngo ntuze gutakaza bya bintu waganira n'umuntu. Narababwiye yuko hano muri BK TV n'amavuta. Gumana na Silver Boy, ugumane na BK TV, turabakunda cyane. Gatoya ni Burundi Talent Show hamwe na BK TV.